Hello everyone and welcome to our channel. Welcome Mwaiseni. Mwaiseni. Today we are looking at Bemba vocabulary at the hospital. Hospital. Ichipatala. Ichipatala. This hospital is big. Ichipatala chino chikulu. Ichipatala chino chikulu. Doctor. Ba doctor. Ba doctor. Is the doctor working today? Ba doctor balebomba lelo? Ba doctor balebomba lelo? Nurse. Banasi. Banasi. Nurse, can you help me please? Banasi, ngafweniko napapata. Banasi, ngafweniko napapata. Do you have pain? Pali chilekalipa? Pali chilekalipa? Everything hurts. Fyonse filekalipa. Fyonse filekalipa. Wound. Ichilonda. Ichilonda. Medicine. Umuti. Umuti. This medicine is for diarrhea. Uyu muti wa kupolomya. Uyu muti wa kupolomya. Vomiting. Ukuluka. Ukuluka. This pill is for vomiting. Uyu muti wa kuluka. Uyu muti wa kuluka. Take one each day. Mulenwa kamo cila bushiku. The baby has a fever. Umwana umubili ulekaba. Umwana umubili ulekaba. Sickness. Amalwele. Amalwele.